Apalagi si tukang loja. Kalau di mana dia dalam mana ini? Ba, ndang dengke ma pe kopi. Jalo. Pannon hami lah. Asa ulang masuk goyan non. Lupa ma pasang panton deba, lupa hidup sampingan. Ada na sondo deba. Aturan non. Silang. Oh, no, sudut kan. Ulang siang. Sarupa do. Ah, na manombok kono pe da hamu. Sameter do 60 do mambuat sudut kan. 60 do sameter. Asa hubuat, eh? 60, 80 do. Apa ya, ki? Apa lagi buat di lapangan ini? Ini kan main baca, ada bahak do. Campak lah, Bang. Oke. Berjalan do kamera. Ini do mambiringat, mata ni materi. Ini do na mambiringat. Tahan dope kan? Tahan. Oh, mantong maradian. Atau ina roi do jalo. Oh, mabaya ile naya. Ah, mekkelalana rap kena. Asa kue do. Tole sai be mandok kue. Sian dia hita parjolo? Sian an do? Sian parjolo do, tasingkuhon. Oh, i do. Anu, kita no galemot. Aman be, Jon. Maradi kepala rombongan, maradi, maradi. Kami. Ganti posisi, ganti posisi ni mana? Maradi jo hita, maradi jo. Minum, minum, minum teh saha jo, unang pala minum paradaton. Dia do teh saha nangkin manuk. Anu pe minum paradaton. Minum tuak masak jo. Ingat tu kamu i. Kamera isi. Ini mari aku duduk sini. Nah. Nah, ini minumnya. Ah, sudah mangkati dah. Lain. Hutiop do sude ini mah. Hutiop do sude. Awas pinggang, hati-hati minum kopi, minum banyak. Pasang sadia ma da biasa, kamu. Jalan biasa, Bang, luar biasa. Mak, bikinkan sama aku, Mak. Wala hitung dang loja dope. Loja ngurung halaki. Loja taruh halaki. Bah, apa so dope ada. Potong dulu tuk te sosongon ona. Annon pe paradaton. Ai, pahobas kan. Ompung si Luhut. Mulak ma. Kinai. Nunga be palapo. Bayar nama unang ma jo. Sampe nom jolo sidung ma. Jolo dong ma. Lobi-lobi ni ongkos. Lobi-lobi sinamot. Mandok na do. Semeni. Tiop ida. Tiop ida. Buang. Buang lebih hoi ya, sudah. Mulai hian ma jo. Inda, nda pola, holan hana. Ma, aboi be. Sebelah sini, sebelah sini bikin batunya. Batu bata i sakkan. Ya. Jangan, jangan. Potong dong, kan? Ayo, potong aja dong. Nda bo, nda bo. Inda, sindonan di samping. 90 itu. Oh, alani batas nona tu. Anak gaji hamu na da. Wah, sampe bom dibaen da. Batu ikan. Oh, mai maga di sini dah. Apa itu kan? Gergaji mana tadi? Tonggol, mak, anu, gabe dipake, gabe. Satu jangan. Aku gua sok kalak naik, naik, biar jombang ini kali, pusi. Hah? Biar gajah nih. Tapi matua, tong dope. Tong dope jago. Dison ma jolo lae. Iya. Penggalian di situ, Jo. Di tonga-tonga parjolo tagali kan. Jadi batas. Iya. Batas, nah, asa tabaen aha, nah, jo.